Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini netum Karbi Anglong Live team pen non amat ke Volongkom Aji, mate ladak abangke ward number ko-an? Sikari Gate. Oh, dak abangke Sikari Gate pu ta pu. Taro Rong. Dak Taro Rong along amatsi dolo. Ilitum kachinghon nei, ining kachethe nei. Ilitum akhei aphan sitame alangli ta kachepaduk nei abangpi lo. Athema ilitum phusar pisar akai ahut ilitum penang an, ilitum ketun kedang ahin, ilitum ke non ke bang akhei a-recipe si non ke ilitum kecho ke-ong lo non ke. Aphrang, phisar phusar akai a-recipe abang ilitum katengne asonsi non ke nangdolo. Athema ilitum kalangdang kangmoi punon di ason ason ketun kedang hako labangso recipe abang avelo, non ke ilitum ke parok ahan si kecho, non abangke fast food kecho pen chenglok. Lahai si ilitum ke non ke a-generation si vangjuilo. Pulote ilitum penang an ahormu ke ilitum kepangbo si ke-onglo. Lasi labangso aputhak alangli ke ka-research pensi, kecharli pensi, kethekdun long pensi alangli kabor-i ponsi si, food page tame alangli ingpu ponlo. Pen alangli ke recently, Master Chef India audition along sitame alangli abangke kengkam chejordunlo. Alangli ke alangli lahai experience alam aputhak sitame ilitum che-share ponnang. Tangte alangliphan aphrangsi Karbi Anglong Live labangso chingki chethan along alangli apor nangchipidun thek apot ilitum akero pipajirlo lapen alangliphan thangnat pajir move sitame ilitum Karbi poho lapen jambrong pen manpeng chipi pon ingtung. Pu ingni lun ta choklo ni. Labangke Karbi jambrong. Lapen labang kardom. Kardom ningkan di kardom. Nangliphan ta do non. Oh, kalang. Tet. Ai. Chok ingni lun ta. Ai to. Wow. Choro parpiklo. Lapuson manpeng kachipi henlo ilitum khei kachinghon. Pen ilitum Karbi poho pen manpeng chipi te ning chingsampik di. Lasi labangso alangli a-journey aputhak kosonsi Master Chef along kengkam kechejordun ma lapen labangso journey aputhak chengche aphrang phrang alangliphan, alangli men, alangli schooling, lapen alangli nanasi charlidun ma, education apart sitame ilitum chingki chethan ponnang, pen sarpi sarbura alanglitum sibling bang ko-an ma angton pen nangli ahin pen le intro chipi pon ingnang. Kechengsi ke, nanglitum neli hem nanghumri apot chorolo. Ningkan ingsam, oh, teta cholo. Kechengsi ke, nanglitum nelitum hem ladak an hedi, Den gaon, Den arong pen ladak Volongkom Aji an nanghumri non ajo apor ekdom mane ning samprek-olo ho. Lapuson ke phophe pen lang, son hedi, lasi ning abang ingsampiklo. Lapen ningkan kimi akardom Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan sitame, lapen nanglitum aphan sitame. Lasi kechengsi abangke neli men binong abangke Jorlin Taropi pu. Oh, lasi Lean and Greens pu amahang kethek-i ta lalo. Lean pu abangke la neli men pensi vanglo. Jorlin pu along pen hedi. Anke Greens pu abangke ilitum la kecho kejun, akilir ahormu, arvo ahormu. Oh. Ke Karbi along langdamlo pulo tangte ilitum ke 70% abangke arvo ahan ke ekdom mane totally dokok mati di, inglong arlok bonoi nani hithi pusitame, lasi Greens pu ke ladak pensi kevanglo, lasi Lean and Greens pu amen abangke la. Oh. Kecho ason pen neli men pen pangvoi-et pensi Lean and Greens abangke lalo, amahang patheklo. Acha, acha. Non February 10 lo tangte ningkan hini ta chokpo. Oh. La neli birthday mata February 10. Amatsi la so arni si ne chonghong ding hedi, so arni si neli mane ingpuji po ajat. Oh. Si non ningkan hini nangchokpo, neli birthday ta February 10 lo, Lean and Greens a-birthday ta February 10 lo. Oh. La Lean and Greens aputhak ke lalo, lapen neli charli ke physiotherapy. Oh. Physiotherapy pulo tangte, course ke ningkan phli ra chitim. Oh. Lapu la lo le he, okay, akeng keso lason pine, stroke kelong a-doctor pusi pupu ason atum aphan ke. Lasi physiotherapy ke chini atum si ong lang ne Karbi Anglong ke. Oh, neli ta ladak dun pensi penang an ke chinidunlo physiotherapy pu kopi ma hedi. Physiotherapy pulo tangte lason keso ke-un-e, keng keso, amoi keso, lapuson dawai pen jat abang kali, lason exercise pen kechengsi abang ke lason machine ahormu pensi treatment pibom pibompo, lapen exercise tame laso ateng pensi langdun nangpo, prescribe dun nangpo, lapen ke ako dothulang non lom la tom hedi jumputlo la stroke akeso hedi. Stroke longlo pulo tang. Highest killer. Stroke longlo pulo tangte, mane ke akeng dam un-edet, mane ke thur un-edet, mane ke a-sense avedet, paralyze tangho, mane ke ajakong avedet, amat lapusi akai arjon ta paleng longsi lapusi akai chepadam lason dopik mati di, lasi laso aputhaksi physiotherapy atum abang ke pinepo. Mane doctor la MBBS atum abang ke a-life pine lason pipo, tame nelitum abang ke a-quality pipo. Lapuson ajalo. Surgery po mati di. La surgery tang-et pen sitame thur un-e lang mati. Lasi laso quality of life kipiji pu abang ke physiotherapy atum lo. Lalo. Ke lalo. Lalo laso course ke nangli charli? Oh, neli charli ke private along hedi, semi private, Guwahati University under, Guwahati, Pius po, Pius Group of Institution. Guwahati Narangi anat laso bangso college hedi do, la Royal Global ta dolo, Downtown ta dolo. Penang an dolaplo. Ko-an angdenglo non ke nang? Tang ke neli ke 2019. Tang thal he. Te nangli practice? Oh, la Lean and Greens kevang ta la physiotherapy pensi chiju ason dolo. La 2019 aningkan pine tanglo, ladet pen ke 4.5 years mati di a-course abang he. Si 4 years abang ke la theory lo, college along lo. Anke 6 months abang ke internship lo. La practice nangpo hedi. La keso langle aphrang lahai ke asapso mena tame thekning mati di kecharli he hospital along lahai longlo he. Internship abang ke la ning la chiklo jon throk abang ke nelitum college pen ke nane kacharli avarsai nangpi, mane ke Bangalore, mane ke Delhi, mane ke Shillong, mane ke dak Guwahati amat tangho, mane ke lason lo lapusi hedi Kolkata amat, penang an lason arjulong hedi, Bangalore along mesen. Lason monit kedo kedam tame mesen pu amatsi hadaksi nelitum abang ke penang an a-group a-group chethak ma nelitum a-batch pen hedi. Bang pho bang throk pak ke Bangalore si charli damlo la practice abang he 6 months abang he. Hala 2019 tangdet pen hedi. Lalo, anparke haladak tangdet pen ke corona ta puri dunlok la, chiklo jon ke. Amat chiklo jon abang ke patang kanglongledetlo, amat chevang nangjuilo, hadak chiklo jon thom ni chiklo jon ni ke hedi pusi doretlo, PG alongsi hedi doretlo. Ajo lote mek prangpo, adap lote mek jangpo, lapu routine ta chelarlap anlo. Si nangche-return lo, ladet pen chiklo jon ke patang nangkok mati lapu lapen ke la chiklo jon aphan lok a-Bangalore chedam ke lake emena ta tangka maha ta dampikpo, ako lapu lapen si ale avedetpo pu jalo. Athema ladet chiklo jon tangdet pen tame ako nelitum college along ta ako 1 week practice dolang. Lasi chiklo jon aphan vek abang ke dam nangnelo pulo. Ako corona ta jumput mati di laso ahut he. Amatsi anke nelitum abang ke ladak Guwahati B Borooah la Cancer Institute Hospital along hedi. Ladaksi 1 month aphan ako daksi practice aphan chohang dam, ladak abangsi keklemsi chiklo jon throk pajutlo. Kejutdet ajatdet pen hem chevanglo, ladet pen ta ako corona pu ta ako second wave ne pine ta vangthulang. Ke nohok ta keklem avarsai ave, lapu hem do do ma la jirpi pen lapu chethanlo, la keklem dam rapet atum pen hedi. Latum pensi ako kosonlo ho pu jalo, hadak alomsi lalo he, lason a-leave tame mane salary ta hadak ongchet, lapen ke a-scope ta hadak ongchet. Alam abang ke hadak atumsi physiotherapy ke hedi lang avet pulo tangte modern life atumsi keso ke-ong. Oh, lasi haladak ke develop chetlo mati di adim pusita he. treatment ta develop chetlo, keso ke-un-e atum ta hadak ke-ong chetlo, keso kechelang ta ong chetlo. Amatsi hadak mena practice aphan lo, ajatlo, lapen ke ako scope ta ong chetpo, mena experience ta mesenpo amatsi hadak damthusi ako hedi job kachuri dam hedi, hadak dak pen ke thang kachesik avelo lapusi dam hamlo. Dak damsi along along interview kachupidun, kachupidun amatsi purilo he last abangke isi clinic along, Quantum Physiotherapy Clinic pu, labangke neli keklem cheng a-clinic lo apot momo ta ikai along tame amen doverpo Quantum Physiotherapy Clinic pu hedi. Lasi hadaksi choklemdunlo, ningkan isi sose chetlo neli choklemdun hedi. Amat ladet pen dengue keso longloklo. Dengue keso ke lapu keso kalidet mati di ekdom ebang anta nangpaviklap chiklo jon ke jakong avedet an. Amatsi, oh, amat ke nangkelang abang ave, ijirpi ta hala ta me duty do, arnisi nini nangdodunlo, nangdodun abang ave, paleng along pana thurun-e amat hem atum ta lapu kalilo vangjuinoi pulo, ne mena amat ta ining kedo no hong kedo ma hedi, amatsi lapen amat chevangjuilo, ne kedo langpo jalo he. Klem lang pu jalo hadak amat chevangjuilo, anke hala dobom ahutsi neli mate hedi PG kechetun nam apor do pusita la-an ekdom ining hang ateng kelonglelo mati di. Kangmoi kalangdang ahenru ta dungkek pu ke lapu ke available be mati. Amatsi laso ahut pen amatsi mena kecho ason aphan hedi chematha damdampo hedi, son chongtung, son chongtung. YouTube along ta cholangpo, Instagram along ta komatsi a-food page mesen ma follow dunpo. Ma lapu langdunbom, langdunbom pen amatsi mena ta neta, netum Karbi atum a-food page ke avele laho, lapen ke ako history along cholangji pusitame ave, amatsi hedi, neta mo hem dampo arnisi apor doji apot, laso aputhak klem dam nanglang pulo. Lake hadak pensi Linen Greens abang kevanglo jo. Monit atum pupu mati di, mena adung dokok aphan ke chingtungte mati di. Value chechinine. Khel, chekak an, chekak-et mane ke kaprek adim dam-et ansi chingtung chari vangvang mati. Si neli tame eson thakthaklo Bangalore damdet pensi. Hadak kecho mena choson chelongle ajatje amatsi. Ke ladak pensi kechingtung chari mena kecho han an hedi. Lalo. Ke dak pensi Linen Greens pu abang mathathe. Arnisi eson doji pu ajat abanglo he. Ke hem vang-et, hem vanglo ladet pen dole. Lasi lasonlo. Linen Greens ke hem vanglo, hem vangdet pen ta neli nahok ta klemklelang hedi. Lapu vangbom, vangbom, vangbom pensi ke penelo mathalo. Ke hem ta dobom, dobom amat lahai achar lason, birik, nane ke plimplam, mane lapu selamdunbom, selamdunbomlo. Ke already neke food hai ke ka-upload dobom. Sot ke Linen Green page ave he, ta isi hini upload bom amat anke jirpi jirpo backup ke dotanglo. Amatsi itip achar kaselam kecheng pen amatsi hedi in anut anut ta nangchithi sailo. Nephan ta ebong, nephan ta ebong, nephan ta jirpi jirpo atumsi he. Amat ladak pensi ke neli la achar kaselam ahin nat abangke kepangchenglo. Ke ladet la food nat abangke chobom mati di arnivang ta. Anke ladet pensi la food nat abangke side by side doponbom, doponbom, doponbomlo. Achar nat tame vangbom, vangbom, vangbomlo. Ke pini an abangke lalo. Ke sapso alam ithan nama hedi, distracted lo. Tangte, tangte, tangte. Oh, tangte, tangte, tangte. La Bangalore non ke kedamji a chances? Non ke almost lapu natsi mena han ta chi-invest detlo mati di. Amat hapu an ma non mat ke mathathelang. Lapu an. La nangli kecharlidun ke dak nani nana klemdunlo ma? Oh, dak, oh. Dak Karbi Anglong ma keklem kelang sitame lason home visit pu jat dodo. Nelitum abang hedi lason tema keso pulo tangte bed along var ham tangho lason atumsi ke-ong ong mati di. Lasi latum kevang, penang pinung atum kevang un-e clinic along pusitame lason OPD along pusitame he lasi home visit avarsai pipi physiotherapy atum he. Lasi neli dolo along la long long ni ke penang an stroke atum along ke treatment pidam longlo. La, Koson det nanglitum ke ladak ke konat lo branch ke nangtum? Neli non mat ke nohok tame join je. Non hala nang-arju abang do la Howraghat hedi. Netum a-college ke kali, kaprek a-college hela, seta netum pen a-senior chet lang la Howraghat si isi clinic ingpu tang dolo. Anke non Volongkom Aji along ta isi a-branch doji pu ajat. Amatsi labang nanghumri he, nangpinedunji ma, nangcherapdunji ma pu. February pen pusi nangpu jo, amat ne abang ta oh pusi pudun la he. Laso ahin abang join je lang, la non chiklo jon angbong kopi tong man pune he. Volongkom Aji ke chitebok hetlo mati di, hem mena chiri un-e alam abang ke neli ke. La hem pensi ajat asai pusitame hedi dak pensi joike munak ma he. Non neli Lean and Greens pu ajat asai tame hem chevangvek nangji ajat. Lapu Lean and Greens ta iri un-e, lapu profession ta lapusi manage pon nang pulo tangte la non la Volongkom Aji a-branch abang ke mesenpo pu chelo. Dak adorso si biji pu adorso area si. Ante sarpi sarbura amen kosonle? Oh, neli pei amen ke Kache Rongpipi, pen neli po amen ke Mensing Taro. Ante nangtum korte abang ko-an? Bang phli. Neli henlo aklengsi, anpen adun ke bong pinsoso, lapen banghini akibi arlososo. Oh. Pinsoso inutvet. Inutvet. Te latum kecharli nang nang? Oh, latum non majok ta hem ave, hem kepei inutvet si dodo. Po ta duty mati di Lakhimpur. Lasi la bong abang ta non mat ke bong pinsoso abang ke master an ke tang-etlo he, charli an ke tang-etlo he. Akibi abang ta. Oh. Tang-etlo, lasi labang ke non tang-et pen lason coaching pipine si amena aphanlo he, self development halahai si klembom. Anke coaching lapen non exam lahai tok-unji pu bon lahai si che-prepare bom chalo. UPSC pine. Oh, lasonlo. Anke la third abang ke arlososo abang ke non Royal Global along si charlibom. Pine lata kecheng abang ke law anatsi charli, BA LLB hedi, ningkan pho. Hala abang hedi, BA LLB amatsi ningkan pho abang ke tanglo la non chulom June ne July ne si tanglang. Amat ladet pen aning kehang abang ke art and painting na he. Oh. Lasi aning hang-it pu ajat. Oh. Hala law charlibom ahut pen sitame lapu ta, lata las ne ason thakthak si hedi, Veso Brush pu a-page do. Instagram along ta Facebook along ta he. Lasi lahai si che-upload ponbom, art ponbom, che-upload ponbom titi. Amat la BA LLB abang non tang-etlo. Amat lapu anat la a-course amen Bachelor of Fine Arts pu bon ho, BFA. Oh. Laso anatsi non ningkan phli la, non first semester non si join lang. Anke akibisi abang ke non si la class 12 pass det pen la NEET na hedi laso aphan coaching enbom, prepare bom. Wah. Guwahati angse si do sop ta he. Nangtum bang phli ta ek se badhkar ek lo bo. Non si kengkam chejordun bom chot lang. Non mat ke le o-e lang ho. Pik ano lang. Alanglitum korte bang phli ta lang ta. Mame ke law charli, mame ke doctor. Ante lun ta non along abang ke lun anatsi, oh, hokpet ta lun han thante ne boplo. Lun anat lok si non along me che-invest la pinsoso abang. Oh. Rap na he. Alun jirni lo bon che-release tang oso ke. Oh, ya. Sa ulun ik thanang lile. Neli ke lun ke kan hin thekthe. La pine YouTube along do alun hedi. Oh. Slexty pu a-channel. Oh. Last. Ante la sar ipei ke ne pilo klem? Lake aphrang pen ta hem lo lake, mane ke rong son tang ho, hor kedang, anke hor kedang abang ning hangpik, ajo phirlo ta dangre dangre pen ke rong a-birthday tang ho, nane adam asar tang ho, keso ke-un-e angton lo lake, all rounder lo. Amat alam abang ke lapu abang hem ave mati di. Hem ningkan isi along pen ke batai hini batai kethom an henlo kevang vang he. Te pini netum si kopai lo. Oh, kopai lo, non kevang ta hopta la, hopta irui aphan anvet, hopta isi aphan anvet kevang. Non pen non Rongker aphan si kanghong lo, penap Rongker lo, penap dik te chedam nangpo. Chalo. Si non pini chetong long hedi kopai keme pusi mathalo. Tangte ilitum penang an alam chethanlo, non abang alangli hedi, la Lean and Greens ape singphudet pen alangli sitame penang an research pen hedi ketun kedang a-video alangli sitame upload ponbomlo. Athema areng lok atum ta nangrilo pulote Karbi a-tribes ke, Karbi tribes culture aputhak ke longlo penang an, athema itum ke Karbi Youth Festival si dotang koklo apot, pen ako Karbi Cultural Society si dotang koklo apot, Karbi history, traditional culture abangke longlo. Sitame ilitum, adi ilitum ketun kedang aputhak, ilitum traditional organic foods, Karbi akhei atum kosonsi hako pen kecho kejun ma, laso food habits aputhak ke penang an ilitum aphan ketok kelang pen ave. Lasi laso aputhak alangli ta research damsi alangli non la Lean and Greens ahin pen alangli bor-i ponbomlo, mepik alamlo. Ta alangli ansose angsong kangtui kepaledunji lapen ilitum organic foods mokha pen national level an kepaledunji aphan alangli non hejong Master Chef along, Indian along, laso platform ke India angbong ke ketun kedang platform ke kethenei lo bon di. Athema ladak pensi in collaboration with many others countries di, anke pirthe thak monit akhei atum a-tribe tin ketun kedang aputhak ta laso chef alongsi dak ke cherap planglo. Pulote ladak ke-un atum ke penang an atum voreng anghoi ta chepalongdunlo, mame ke cruise along di, mame ke Chinese, mame ke Spanish ta ho, mame ke France di, kethek ason dopik mati di. Anke jongsi ilitum alangli ta non lason dunbomlo pute mo arnisi ilitum a-foods ta mo jongsi international level along an hanserong aputhak di chutney, hanserong chutney ta jongsi ilitum paledun un mate di ilitum pu parlamli, kosonlo laso pamo ilitum chethan he. Hanserong amenthu. Oh, hanserong amenthu pu sonso. La audition ipidun ta hedi neli hanserong a-theme si pon. Totally, everything hedi hanserong lo. Hanserong amenthu, la chutney lo. Anpen hanserong aduk pensi salad selamlo. Anpen ako hanserong asa selamlo. Anpen ke ako hanserong kopilo dothulang lo ho. Chitene thubop lo ho, seta hedi neli son phli ne do laso hanserong, oh, hanserong pen vo-ok. Arvo he. Lalo la son phli ne, son pho ne do neli hanserong apot loksi selam. Mane neli chechini hedi, asapso fusion mate, asapso prekchat do nangji pu aja hedi lahai show along ke. But neli tame mena han chipush piklo ta, abisi chipush un-e mati di. Ko-an ma elong do ansi neli ta, laso power pensi dun chotlo. So hanserong kepon lok abang ke mane ke nangmatha tahai, lapen lok ele dun un-e pu nangmathaji mati. Tame ne ko-an ma kethek ne asapso chebor-i pensi so hanserong theme abang ke kepon dunlo. Oh. Penang. Latai si guts do nang, latai si courage do nang di. Athema ilitum ke hanserong, bang anat ke hanserong choche. Bang anat ke hanserong abang ke akhiti klemji ta laso ahormu abang. Pini ne ahormu alongsi jokdunji. Pini cho, asa ahormu, oh, asa abang jun o. Asa, oh, son pini di lason alongsi ilitum long long di. Sitame ilitum ason ra ajat asitin along ta. Asitin along ta. Hanserong pu yari kali. Sitame alangli bor-ilo. Te laso Master Chef along kedun a-journey aputhak le ilitum chingki chethan nang. Mane, how this idea came to your mind and how you push yourself? Okay. Story pulo tangte di, sapso neli kecheng pen nangthan-ik nangkok pulo si, sapso story tame kelang arat atum an sitame chinipo. Kecheng magari neli pusi vangbom vangbomlo mati di. Thang angsong angdeng an keleji pute emai nave, just for myself. Mena aphansi neli laso ahormu abang klempon bom vangbom lapu hanserong amenthu kosonsi kaselam ma, hanserong lason pipi ne lapu pene a-plan ta ave di ne, sot ke script pu ahormu ta ne mind along ave. Pini menmen so ahormu vangpo, lasi klemphit, klemphit titi ma lapu upload bom vangbom amatsi. Anke penang followers ta dolo. Anke inut nijirpi hedi neli laphan choro pikji, amen ta nening avedetlo athema hedi la page ta sopi amen si chibi ho Hunmelan pu, Hunmelan Ingtipi pu hedi. Laso page pen lasi neliphan hedi nangthanlo ladak cooking competition do pu jalo. Girijananda University along Guwahati ho lapu Pine nat, side nat anke ladak cooking competition do pulo, dun tha te pu, dun sinang pu, alang abang ta dunji pu jalo to pulo. Amat ne abang ke chok ne ke dunji pu alam le, amat alang abang so ta bihek lang, amatsi last abang ke alang cancel nangkoklo. Mane abang ke dun hamlo pusi thang achesik ave si hedi, kelong dunji pu ta mathathelo, ajat ta mathathelo pusi dun hamlo. Amat hem do so ahut, hem pensi eson abang matha ponlo, lapu ok an tun pon chot ke, lapu an ke cooking competition pu along ke chokche pu alam le hedi. Sapso athema ketun kedang pulo tangte anuttin hem ta tun mati di. Sapso bak cheprek an kedun nangji. Amatsi matha ponlo, hen-up pen tundun pulo tangte lake cho anuttin ta pu alam le. Amatsi hanche laho pu jalo hedi. Hanche ke ako Karbi atum identity pule chipudet ta chok mati di. So tribe lang am at lap pusitame ne kaprek tong ketun la-an thek am longle la. Amatsi chomesen laho pu jalo, ke phak ok le ponji pusitame anuttin ke cholap le di. Jat samo ke choche abang puri lok pute pule he. Amatsi anke la vo-ok pensi neli mathalo. Anke ladet pen ke kaprek ason pilo dothulang. Isi ni lapusi neli hem pen chesik ponlo damlo. Anke adap prang 10 along nangpale nang pulo, adap prang 4 o'clock masi kethurlo, hadak Guwahati hedi room along he. Thurlo, tun ponlo, chesiklo, dunlo. Ne bong pen hormu ta kachete ne arong dopik lang. Mane matha o-edet mati kedun, lapusi dun hamlo mati. Anke dunlo, longdun, ma koson pen ne hedi third longdun loklo. Upaya. Hala a-judge abang ta, hala 2022 aningkan, 2022 lo bon la ho, laso aningkan hala Master Chef along hedi kehaidun abang lo. Assam pen laso monit abang hedi. Oh, Nayan Jyoti Saikia pu lasi winner lo. Anke alam abang ke laso monit halaso college pensi kepass tang ho degree he. Oh, anke lasi halatum ta lahai pensi pine inspire lo bon, amatsi cooking competition hai pado ponlo he. Anke halasi lahansi judge kehang lo so ahut. Anke dunlo ladak, koson pen ne lapu thandunlo, pi apotsi lap ketun ma ajat ma thandun explain dun le he. Amatsi lapu lapu men third longlo lo. Ke lata isi me nang chimatha damlo, wow, there is something, bel he. There is something. Pulo monit atum ta nang push dunlo, wa, pine lo jalong ke. Ladet pen ke lapusi cha-upload bom, vang bomlo. Anke la photo ta dokoklo mati di laso winner pen ta he. Anke la Master Chef atum lason riri mane komatsi food ahin interested ma, non along ke social media page dolap mati di, masi interested ma. Sri nang pine po pa pine dolo atum criteria hedi, masi message nanglerok jalo he. Message nanglerok. Oh, Master Chef message nanglerok. Latum a-team atum hedi, ladak si anke message nangpilo, "Hey, I love your page," pi ale hedi. "Will you be interested to participate in the Master Chef India?" Son son mane abang ta kalima kalang ma ta dolang hedi. Oh, thema non along ke scam dopik mati di. Oh, mat koson lo pulo amat ne followers along inut puri chit. So monit hedi la kaprang ta participate dundunlo. Naga monit la he. Amat la follow, so account an follow puri chit amonit ta reply ple ako la ne jirpo la aphansi arjulo. So Naga monit aphansi la ahok kalima kalanglo. Pu ma kalanglo lake ta hangthe lake fake kali lake genuine pele he. Amat oh pulo reply dunlo anke, oh, number chi share dunlo. Ke 2-3 days aphi nang call lo, chingki dunlo. Anke laso process kedam lok ta 2 months ne do. Upaya. Nang invited pen ta he. Ke ne first ke hem atum aphan chingki chethan lang, jirpi atum aphan chethan lang, koson lo, pu ma sam ta dunoi, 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 dunoi pulo. Kaita mane dun nang ne chokche bang pu dun nang avelo. Mat to pulo, tong un tap tong un prubo pu jale he. Ke cheplang aling cheplang na pu jalo mo, non le chokche tame mo prang bang chokdet tahai pu mati di. Yes. Amatsi ako lahai ke kedamtang alam chitini bom bom mati. Amatsi la pulo, accept dunlo, chingki dunlo, anke nang arjulo, history lahai hedi, anke la ko-an anke ne ke camera nat ke video selam pata hala sut ke la-an hedi ne mahang chepaklang ui-lang. Ne mena food page along ta he. La food na si bisi lang, non si asapso ne mahang chepaklang ne bisi anke la-an camera nat ke ne ke matha thek ui-edet lang lam ningje hai hai ta he. Anke atum abang ne han ke interview a-video hedi nang hang plumlo ti introduction a-video he. Nang send tha pulo. Anke koson lo pulo ne ke hedi laso aphan lok ta ne arnisi endetlo. la 2 minutes ne pine video kaselamji aphan lok ta hedi. Matha nangkoklo mati, lam aningje aphan ta la interview aphan chethandunlo, ne men ne rong lapen pi apotsi ning hang ma, konat pensi kevang, lason chethandunlo, kopi apotsi Master Chef along kevang kangtung ma, ladet pen ke hailo pulo tangte kopilo lahai lo he. Anke mena dress pen chingthang-oi pusi nangpu mati atum ta he. Lamang ke neke totally tribal food pu ajat abang ke nangchindetlo mati. Content mata neke tribal food, anke bisi ke ne mena tribe aphan pusi Lean and Greens along ke dothip tangdetlo mati. Amatsi hatum abang ta nangmathalo bon, lason tradition natsi a vibe vang nangpo pu ya lasi traditional dress chi-ilep pen le video selam-oi pulo di. Amatsi lahai chi-i chingthang pen arnisi lo ne laso apot ke-en lok hedi ke-edit pen ajat pen. Anke ladet ta ako dothulang. Anke kitun kedang, kecho ahormu aphoto ta nangsend bomoi, charli bomoi pu anke neke lason ekdom palang me-o presentation pamepik ya ke klem-o-edetlang mati. Anke lason jatsi nai, atum abang ke lason jale nangsend bomoi pulo. Anke kosonlo laho, jalo laho pulo. Ne laso hedi lapu Diphu ta RCT pu along 10 days training cho-endun bom ne. La achar pen pickle, achar pen la papar kaselam a training he, 10 days ne Diphu cho-endun bom. Anke lapu nat vangjuilo ti, anke latum abang nangke call loklo, photo nangsend sepin nang nangke pulo, anke neke lapusi busy. Anke kai choklemkle mati presentation ke matha nangkok, kasu harlung ta chiri nangkok mati presentation aphan ke. Anke send longle reklo, latum abang ke nangke call loklo, nang pine ne pinbo pulo, nang response pe pinbo pulo, ne mena ta anke di ne ning kache-oi kachedun no ta dolaplo. Kosonlo, yes ke thakdun binlo, ne abangsi thang avedetlo pulo. Latum abang pulo presentation ke la-an apor nangne ke, 5 minute akam ke pulo, ta 5 minute akam kali ladak akasu harlung mesen nang alang presentation aphan hedi. Anke hala kitun ahormu ta matha nangkok alang athema chef, professional chef kalidet mati di. Hatum abang ke idea dokok pe. Non di son son ke lo alongsi pu bisar titi mati di. Lason chot mati. Amatsi chungkronglo, kosonlo pulo kamatha dono laplo. Anta lapu lapensi Diphu along amatsi anke hadaksi kasu harlung chenam damlo hedi, amat te atum hem alongsi tunlo, jalo lasi first presentation a plating abang ke send dunlo. Anke ladet pen ke mena ta vangbom vangbom hormu hortar chiri bomlo. Charli bom, send dun bom, new recipe vangbom, YouTube latum ta nangthanlo, non alom ke joipik YouTube along ta dola pu alam le he. Charli la YouTube ke just reference ansi en nangpo he. Emena original kopima labang chitengne nangnelo seta idea lahai along pen enoi pulo. Anke lapu charli bom dun bom apor nanglelo anke kopisi ne paklang dunpo pulo mathai di. Athema bang ason ra ne ke ekdom baking bonta expert pik kalidet mati di. Anke kopilo ne, international cuisine bai ta neke lahai ke matha ta matha dunde. Kangmoi kalang dangsi kecho chot abang mati. Ta lasi ne lapen tame ne pine nangpo chi-use thek nangpo pusi dun abang dunlo. Anke la ne mo pen pulo mati di Hanserong amenthu, Hanserong lahai apot Hanserong a-theme si totally ne abang mathalo. Anke lahai salad along abang ke ne halasi use ho. Nempo jangthu hedi, chomepik la. Salad along nempo jangthu kipi hedi. Lum ke la hanjang amen ajangthu si kipipi mati di. Labang labangsi pidunlo, athema ilitum nempo chopik mati Karbi atum ke. Ne, majok hem la lang am ta non nempo doi. Do, do. Neli hem ta do. Lake lasi laso story abang ta keponlo. Kopi pusi dak han, la nempo jangthu kipi ma pulo tangte lata Karbi history pensi vanglo. Athema dak kedam cheng pen hedi, o nephan ke ako dolang, phone nang call pen lason son audition lahai hai pulo, traditional dress leng chi-inoi me dei, mena dress leng chi-inoi pusi hatum ta nangtoi set la. Anke dunlo audition arni hedi, dress kachingthang, mena dress kachingthang abang avepin thakthak ho. La ma sarpimar atum chalo. Non son ne son son ma pine son sarpimar atum ta dhek ke lason kurta si chingthang abang ke-ong. Mane nephan abang ke latum abang tang chinilo bon, lason tribal food, mena food nasi hedi, bisi che-focus pusi la traditional nasi pavangvetlo. Amatsi latum nangkethan pen mata ne mena mata ining chedomi ke dokok le hedi asapso nangkethan do nangpare dun dolo ma he. Ke dunlo, anke haladak dundet pen ke, second, two round an do arnisi angbong si hedi. Laso, mane two portion pon nangpo, laso ahan thot amatsi second time ta ako lasi pondun thu nangpo. First kechengsi a-audition along abangke banghini vet nangkarju hedi, lapusi chingki chomlo non ilitum do soson si hedi. Chingkilo, anke ladak nangkarju do o ho. Non nangphan lason son a-recipe nangpipo, nang laso along pen kopi a-dish lo kaselam-i pulo. Ke kopi pine a-recipe si nangkipi prek pikpik ho. Matha matha apor nangpi he, thakdunlo an pen ke. Mena alam an arjulo, penang an konat pensi vang ma la ke dovetlo. Anke mena a-dish det pen kopilo kethek kedo ke pulo, anke North East nat a-food abangke chinisi ke-ong he penang, lahai Khasi atum pisi choma, Manipuri atum pisi choma, lahai abangke penang thakdunlo. But, oh, anke la Bangalore nat abangke South lo mati di, South nat abang ta isi hini thakdunlo. Anta North nat abangke neli kedamde pinlang. Anke dam adamde pinlang lapen ke ako kecho pusitame neli la-an hedi, thong, chini nai. Anke North anat abang asapso sangrem dokok titi le hede. Anke ladak abangke anta mesenlo, first round along abangke ladak abangke ako select ta select detlo. After some hours ke anke second round aphan nangtoiphitlo. Anke second round along abangke bangpho bangthroksi ingni sarlo, anke neliphan ta asapso kehelo si di lason chair alongsi nangpangnilo. Chair along nangpangnilo, anke camera, light sai ta dolaplo. Dak abangke prek daklo. An kosonlo pulo pusi arjap dam, ingni dam somlo he. Anke latum nangkarju abangke introduction ahin abang la-an avelo. Main la arlo chet, deep chetlo question nangkarju mokha he. Anke la, lason pipilo puji, knife skills ta ho, lahai hai nang-arjulo de. Ke ne ke hem ke tari si otchot abang mati. Da, anke lahailo, anpar ke nang-arjulo mena la Karbi atum along kopilo preservation, kopipilo fermentation a-process kedo ke pulo ma thandunlo he. Penang do mati di non langdam pulo tangte, hen-up ta kalanglo. Hen-up higiti lalo mati. An pen ako hanserong amenthu pu ta la fermentation lo lata, ako hanjang amenthu, ako menthu ta la kibi ta do mati, menthu binong ati bo menthu kibi. An pen dolang mati lason hor ta la phengnu ahor tangho, anke hor alang, bara ahor, lahai tame sob fermentation alongsi vanglaplo mati, lahai penang thandunlo he. Anke pi dolang nangkarjuthu ho. Lalo latum ta lasonlo, North alam kecho ahormu lahai nang-arjulo. Anke dak abang ta pajutdun koklo lapusi he. Pajutdun koklo, pajutdun abangke anta ladak abang aphan abangke 5 days ne 1 week ne result chonghong nang. Mane next round ke Kolkata lo kedun nangpo. Anke dak pen ta ne ke chechini hedi, nephan kalilang la ke pu aja hedi, ne nangchomatdun chotlang ladak ke pu aja. Ta ne ta chiri great great nening sampik an hedi la-an keledun pen ta mane new things, new face, new place lo mati di ne ha. Kosonlo, mane ilitum ke history langdamlo pulote, Karbi akhei aphurkimo along langdamlo pulote, ketun kedang along abangke jasemet chef ke dolo he, pinso pen ke dorok nani cruise along, ketun kedang along dolo, international nani ne kedun atum ta dopiklo. Sitame Indian labangso Master Chef along ke, you are the first woman, Karbi woman, I think. Non angko ke ilitum thekdam longlelang. Koson onte la Karbi artisanal ethnic foods ke present dam pen koson, how do you feel? Koson lo feel dam pen aphan? Feel di prekpik so ahormu hedi, ne anso se keklemji aphan si di, ne laso hunger hedi, nangpidet laso ahormu hedi, dopiklang pi dip, mat kai mathadamde ahormu tang mathadamdet titi an anlo jo. Ne abang si ne jakong kave thulo. Ne iphur lo ke hedi vangbomlo. Oh, ne abang si keklem abang si kapanglen thulo seta. Arnisi ileji pusi mathalo he. Koson onte nangli ka research dam ateng pulote ilitum a-foods, how far mane hygiene ahin pu langdam nang, ko-anlo hygiene abangke pangbar dam abang akhei pen? Hygiene ahin ke, so, ketun kedang ahin ma. Ketun kedang, mane, itum foods abang, jasemet food habit abang. Mesen ilitum hedi, just itum abang si che-promote dun thekthedet. Anpen ke lalo mena han sapso pilo pupu che-appreciate hedi so ahormu abang. Mane la-an dodelang. Langdamlo pulo tangte hedi bang atum ke chonodak ahormu sitame plang me-o po ekdom det titi mati di. Ta non ilitum abang ke laso kecho kejun ahin nat abang pangkre ave cho kecho bomlo he. Seta granted endet lang laso within ourselves, mane Karbi Anglong arlo ansi dochot lang so ahormu. Non la pudamlo pulo tangte hedi la Karbi Anglong pen asapso checherek chat ante hedi mane aphan arjulo pulote Karbi atum pilo kecho pulote chinine mayok ta. Chinine si ke-ong lang. Neli isi example nangpipo hedi chu la cooking competition kedun ahut hedi. Hadak la dui banghini do de la judge atum he. Inut abang ke la Assam asor lo mati di, Nayan Jyoti Saikia lo. Anke inut abang ke dak asor kali bon de la he. Anke lahan abang ne amen nening chete ne boplo, ta ladak asor kali bon. Amatsi halaso judge aphan abang ke la Nayan Jyoti Saikia si, laso master chef si than bon bom titi lo. Mane dak ke judge bom ahut he. Anke netum adung abang ke Mising atum dolo. Ke Mising atum ta lason hor alang lahai anta chevan lap latum hedi kapaklang dun he. Anke latum ahor alang ke asapso lason sok apun kekai apotsi latum kaselam lam bon thap lason si ketai dundun. Ma latum ahor alang ke asapso ering ajat do mati di. Anke laso ahormu abang hedi hala inut a chef abang chomat lo, arjulo. Amat hala a Mising atum ka-participate atum chethan un jokplot. Lam Nayan Jyoti Saikia si hedi lake lason son selam pusi lake lason lo pu kethan dunlo. Si halatum a food habits ke hedi bang tame than un thekdet anlo jo. Amena atum chethan undet anchotlo. Anke netum along nang la judge atum nanglele ako la nangke-sponsor do mati di a prizes hamokha he. Laso amonit latum nangke-sponsor do amonit ta nangchomat asap sap. Anke lata vanglo nangchomatlo judges atum nanglele aphrang. Anke labang ta Karbi a food kecholongle pinlang non first time lo pulo lasonlo. Lasi che-compare damlo pulo tangte hala bang atum a food ke bang atum ta than un thekset anlo jo. Bang atum alam hedi. Non itum abang ke bang atum nangthan unji ke aphi lo, emena atum anta than un bang avelang. Mane so ahormu hedi la-an ong-elang bang aphan ta son itum isonsi kecho pu ahormu la-an o-elang. Bang ladak Karbi Anglong nanghumri atum abang ke cholonglo he. Ta non asapso cheterek chet lang amlote avelang pusi matha dam he. Ilitum non he jong la Dimasa akhei atum ta alanglitum ke la GI tag, GI tag alangtum ke la ahorlang koloso, Judima pu ahorlang alanglitum ke non ke international ta alanglitum aphan ke search lo pulote longpo, athema GI tags ke. Te ilitum Karbi labangso ketun kedang along jasemet laso organic food aputhak ilitum Karbi akhei along abang ke nahok ta ilitum GI tag kavelang. Ya, anki ili peri along anta avelang. Pulote non 2025 20 nangle-etlo pulote di anparta pirthe ta nang-iruthupo jo. Pi apotsi ilitum lahai non anta ilitum paphrang dundedet, lahai ta isi ilitum munthi dam keparsik nangji apor nangkelelo. Athema monit nangchan bomlo, population nangbat bomlo. Di? Penang an akhei ke, kheiso atum ke nangvir bomlo, alam aki, di? Food habits ta nangvir bomlo. So na ilitum a Karbi akhei a food habit ingchopik, di? Mo pen do ta dopik. Dopik lang. Sitame lahai ahormu ka-research pon, kethan pon, kemum pon, rat aphan pachini pon, laso ahormu abang kave, kadure thepik. Non alangli son son ke keklem pon mepiklo lasi. Pining ve alangliphan di, neli arni kangsam pen alangli a-page along nelitum message pilo, amatsi a-response abang longlo sitame contact number abang ave. Aphi nelitum contact number along amatsi ke ajo ansi alangli pen chingki long, amatsi ajo, no, apor sitame nelitum by telephone alangli pen appointment enlo amatsi ba tongsekot bo pu amatsi neli expect pe hedi, mane sonji pu ya, mane alam abang pini po atum thengkeroilo. Anke laso ahut si ne ta la biscuit abang hedi, cookies abang selam puri lok latum aphan sa pajunji pu ya lo ti ho. Amatsi laso sa kedang bom si nanglitum abang phone nang call dunlo, chingkilo. Amat la puri ta puri loklo, laso sa hor pine ba biscuit abang, amat chota chopon longloklo. Alangli ke cookies ta non helang kaselam. Oh, lahai ason ason tame thekbomlo. Lasi ilitum penang an alam chethanlo. Pini dothulang ma nangli ahin pen chethan? Lalo, non lason thakthak hedi, books tame la-an dodoidelang, la food recipe anat hedi, books tame la-an dodoidelang ne, non mat ke neli along hala ik Dilip Kathar ketok a-books do he, indigenous la vegetables amen laso mokha hedi, lasi lason thakthak neli abang ke lahai ahin abang ke la-an ketok kelang lahai ke research, mane official an abang ke mathadamdelang he non mat ke. Lasi nane nana pen lason longponbomte pu jalo akerap hedi. Anke non mat ke ne abang ke practically lason social media alongsi paklangklanglo mati di. Mane ke research bom ta dopo, la non ik Dilip Kathar pusitame second volume aphan pine ponbomlo pusi pu he. Si lason pilo official pen keklem atum ke dolo, lasi latum penang atum ke do tahailo. Latum aphan abang ke chorolo he. Ta la non ne ason thakthak food page atum abang ke la-an klemdut abang chetheklonglelang. Klem pameka food anat abang ke he. Thema Naga atum ke dopik. Dopik, non ta hedi nanglitum tame Guwahati dam pusitame Naga food si ridamji. Exactly. Nelitum Delhi dam ahut ta nelitum hedi. Athema nelitum North East ke ilitum juipurlo, nelitum ta penang Arunachal tame damlo, Manipur tame damlo. Sitame nelitum ke maximum kiri dam, nelitum Meghalaya le dam ta Khasia food ke nelitum ning dok-oi. Sitame Manipur le dam ta la ning dok damde di. Pen Arunachal Pradesh ke nelitum dampiklo, dak do dam damlo, ta dak alangtum Apatani Foods ta hopi nelitum ning dok dam-oi. Sitame haladak sitame nelitum Naga restaurant, Naga dish si ridamde di la, ake la-an kachethanglo alanglitum ke non Delhi chot kalilo, European country along anta alanglitum ke a-platform dosetlo. Lason thakthak ke di chu, neli hala Samvad apot ta mention ingtung. Samvad pu apot ta neli la Lean and Greens pensi kedun longlo. Nelitum la Tepo aron lo hedi, Rangsina Tokbi pu, Rangsina Tokbi Sirvomu pu. Lasi latum abang ke already la cultural ahin kekan kelun ahin ke Samvad along dunbomlo. La tribal conclave ladak Karbi, India arlo an kedo-an tribal atumsi ladak kachepate ke kali, lake kachepaklang hedi. La Tata atumsi laso ahormu abang ke pine ponlo, sponsor lo, organize ponlo. Amatsi la kedo-an atum aphan, tribal do-an atum aphan, khaiso atum aphansi laso apot pachingrumlo, anke Karbi atum ta dunbomlo kelun kekan, tame cuisine ahin anat abang avepinlang pu jalo. Aphrang pen ta he, amatsi labangsi neliphan nangpinelo, nanghumrilo, amat ne abang ta dak ta ne kedunpo pulilo. Thekthedet ta hesot ke ne kechenglang. Dun hamlilo, anke dunlo, jalo lapusi dak ta chepaklang dunbomlo, anke ladet pensi Master Chef abang vanglo. Athema Samvad ke neli ningkan hini lo keduntang. Anke non second a-Samvad kedun ahut ke hedi hatum ta nangcherap nangchetodunpo, ajatdunpo pu angdeng anlo jo. Anke lasi lason thakthak class dolo, hadak Samvad along ta hedi. Anke latum reference ke-en hedi, Naga reference ke-en, ketun kedang lason pine ahormu lasi latum ke kachepromote tangtang ke hedi dopik, lasi ilitum tame mane ke research official pen lason books along ke klembom atum ta do tahai pu mene, ta food page, Instagram, Facebook, YouTube along hedi klem pameka atum abang la-an dodoidelang. Lasi lata isi a-platform lo. Non lom ke social media akai mati di, lapen ta nohok ta le-i mati. Lasi jongsi ilitum la kecho kejun ahin anat chepatangdunji, chepaklangdunji pulote lata isi avarsai lo, athak a-level an chepaklangdunji aphan hedi. Lasi mane ketun kedang ninghang atum do pulo tangte, you are not late, non tame chengmelang, klem ne ta neli tame hedi kethek ke kali, ne ke lapu ining kere, hako ko, hako pu nangkoklo he, aphrang bihek ko pai po atum pisi klem ma ketun ma, lasi non tame pine ponbom iti. Nane ekdom books nane pen ketok pen lason jaga kali mati di. Lasi thekji ke ning kehanghang atum hedi. Lasi neli labang pudam ingtunglo. Oh, lapen ako la isi dothulang, neli ahin anat pen ne non keklem mathabom abang ke fermentation ahin na hedi. Fermentation dopik mati di. Naga atum le hala akhuni puson thakthak, la thengbon amu ne pine laso apot uppo, anke arni pinepo, laso apot si amen thu selamlam. Laso apot ke la chu Master Chef, laso chuning a-season along ta latum isi a-recipe paledunlo, laso ahormu, laso a-ingredients pensi hedi halatum dak adjust selam nanglo. Oh, anke lake hadak an mathadam ding ang ilitum Karbi atum ta chopik so akhuni ke, anta amen ke akhuni pusi pudunpo mati di, tinto pu ta pupu he. Manjalom ta dopik so hopot, anke. Ante kaselam ke a-process isi avelo, kejoi ke ta isi avelo, kelong ta isi avelo, la hanjang amen thu pen, la pilo Hanserong amen thu. Athema amulong pigi non ingkreng lo mati di. Kahanjang ta pusi varsek iti mati di. Ante la, ka-compare dun bole kachebai dun kali hedi Naga atum aphan. Te ne just latum aphan kachoro kangtung lapen latum la-an kethek apotsi latum aphan follow dun nangkok ta lo. Lasi klem un ilitum laso Hanjang amen thu, Hanserong amen thu hedi non arju thai hedi penang an atum aphan ta. O aphrang cholong. Aphrang ne pai selampik, aphrang ne po selampik, ne phu atum pu angse. Non atumi selam tho pene cholong tho pu ave. Ako lapen non festival ta nangle bomlo mati di. Festival along ta ne ateng ke hotel along ta cholongle bonso Hanserong amen thu tang ho lason hedi. Anke kejor ta longle. Ini ke langdamlo pute so ahormu ke traditional ingredients, traditional food alongsi vangpo. History langdamlo pulote ta mane akhelo pen amonit vang pen arju pulo tangte la pulote pon lang tang ho. Macho lang pute pidun mo avelo lake. Si hithi along an tame lake longle, non festival ahut an tame longle. Si ne tame alam ke ningje ke ningjelo he, selam ta selamlo he. Mena mata try lo. A video mata ne document lo he. Reel lasonsi selamlo, anke YouTube along tame ne upload lo he. Akeding a video. Si non next ne lalo. Kamatha ke di laso ahormu abang che-promote nangpo pu chalo. Non si chesik chedang bom lang ho, nanglitum non kevang ke angbong alongsi nangpupuri dunlo. Keklem nangji ason dopik lang. Lasi. Lalo. Ilitum penang an alam chethanlo lasi. Alangliphan sitame ilitum lapuson ilitum Karbi history along di aphurkimo alanglisi. Ilitum traditional labangso organics ingredient do-an, ason ason kecho ahormu ilitum hako phusar phisar atum ketun kedang ahormu ka-research pen chenglok alangli genuinely keklem kedam pen alangli labangso food page kangpu apot ilitum Karbi Anglong Live pen sitame akiru pi parpiklo lapen alangli non hejong Master Chef India along sitame kabor-idun thek lapen itum a-Karbi a traditional han an hapu an angdeng sitame kepaludun thek apot alangliphan akiru pi pajirlo lapen ansose national chot kali international along ansa Naga cuisine ason Naga atum ahan an ason ilitum Karbi ahan an ta mo bang akhei atum ta o Karbi a traditional foods tuhe bhal lage la alanglitum ahan an ta mane isi a-page along ledunpo pusi ning thelo. Lasi nangli Karbi Anglong Live pen nangchikidun apor nangchipidun thek apot nangliphan ta akiru pi parpiklo lapen la Taro hem nanglitum Taro hem anok hum do-an aphan sitame ansose phumen phulo kachethe pading nang ansose nangli kor atum nangli mu atum an sitame ansose bang doctor engineer sob paman laplo nang lapen nanglitum aphan. Oh, lalo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira, labangso ajai meng ton pon-ik kok nang. Kardom, kardom. Kardom. Oh, lapu alangli ke, alanglitum ke itum kachinghon nei, ning kachethe nei, Jorlin sarpi sarbura hailo. Lasi isupi alam pilo nangli ahin pen nangchethan. Lo la netum abang bihek pen pu school padunlo, lo charli ne pacharlilo, non abang ke alang ta porhi abang ta li, netum kemang ateng porhidunlo. Pen non abang ke aning hangling mane alang ta pima keklem asai chongvai thekpo, lasonsi akhar lesi aning hangling mane pachoklem mane. Pini ili supi ke, supi abang ke bang ha Master Chef India la ketung kedang along ilitum Karbi akhei recipe mate Karbi ke khei kecho kejun ketun kedang aputhak sitame la nangdeng paledunlo di, labangso aputhak pilo ning arong. Dak abang ne ning arongpik anlo. Oh. Mate alangphan kepha pu arjulong, lasi ning arongpik anlo. Oh. Labang ke, netum abang ke. Te nangli osomar ke anuttin ta mame ke LLB po charlibom, mame ke alangli ta doctor ta, doctor line si alangli charlidunlo, a degree ta tang-etlo, pute inut abang ta lun ta lun thek, inut abang ke ke-art thek. Te nanglitum la osomar konat pensi la-an kepathe kepare ekdom. Lapu le si ke mane arnam asi choro nangkokpo. Oh. Pen kopai, pen kachepaduk ta dolo netum ta he. Oh. Pen ning hang ta dolo, osomar atum abang ahoklo, labang ke nang Te nanglitum aru, ha, la osomar atum a-ong atum anat mame do ma la aphrang pen ta nangtum lun lam te mu lason kethek ason. Nanglitum ha akesar adin akai ahut pen ta do ma ason. La neli ong atum ahin abang ke arjulongle lake. Te nanglitum ahin nat do ma, nanglipo atum anat do? Kalang, la nelipo ahut abang ke lun lunpo. Oh. La nelipo abang ke lun arjulongle. Son abang ke. Pu asarpi hai lo, alangli ta arje mepik jo. Oh, pilo puji sopi la nangdeng kelidun di, pini alangli lason deng kelidun pusi nelitum ta vang nanghumri nangkoklo. Di, pulote kopilo nangli ahin pen puji? Neli ke dak apei pu amat di, jat ta mane alangtum charli nang pu amat ke charli nang, angdeng ko-ansi alangtum ke-un ma kethek ma pu laso atangka kamathadun jat pen bangphli aphan ta mane aneng la kemang ateng pen pachun nang pusi neli abang ke un-an bor-ipidunlo neli apei ta he. Alangliphan isi choro kangtung abang lalo. Alangli si apilo, alangli si apolo, athema po alangli sar abang ke, alangli ke service, alangli ke ha Lakhimpur, mate all Assam si alangli ke transfer dambom di. Pulote voreng anghoi kelong pen ke alangli angtan lok si kedo. Pulote alangli pu ini abang si hem abang ke rong rup di, adam asar punon, rong phujuk phujak lerbo punon, mame birthday punon, rong rup, rat asai do-an ave ante alangli si patirpi ponlo. La-anchot ta kelang osomar atum alu charli pen chenglok alangli si angton pen. Lasi nangliphan sitame akero pipajirlo. Athema nangli kai ke nangli osomar pen nangli hem nangli rit aphan ajoine si nangli ke sacrifice lo. Lasi nangliphan sitame akero. Chorolo. Oi, tangte choro parlo alanglitum aphan sitame ta. 06, 07, 08, 09, 10.